Mokka Modina zara sofor goijjé, nizor sóke Mokka Modinar zomin deikké, emon emon zagar mazé Allar nobi sofor goijjé, emon emon paharer modde kafer ókkolor ottásarottún, zulumottún basibar niyote Allar nobi emon emon zagar mazé bosobas goijjé, emon emon zagar mazé ebadot goijjé, ze zominor mazé, ze paharer modde onottún uçibar somot mazé onor zobanottún bair óibo, añárar Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummotolla idún kengoriyóre, hosto goriyóre, aññí edde one borabor dinor dawot foóñsaiye, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir decór hotá no hoile mon no zura, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar bondol, Allar nobir decór mazé zaiyóre zomin ín saibálla Allar hañsé hañdite hañdite, Allah muhabbotor nozore sai hono hono manúicor Allah, Allah dhak diyóre Allar zomin sair goraibar suzuk gorí de. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí gunagar bonda 1 bosór no, 8 bosór hañdite hañdite Allar dorbarot sókor fanir binimoy Allah taala Mokka edde Modinar zomin ín saibar suzuk gorí diye, mere muhtaram dustó buzurgó. E zomin ínor mazé en kissú alamat ól asé, en kissú nicánat ól asé. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. Mokkar zomin yián en mubarok zomin, en dami zomin, sára duniyar manúic bekkún Mokka Modinar zomin yián saibálla arzu gorer, mere muhtaram dustó buzurgó. Ar aññí edde one Arkanor musolman ól, kemfor zominor mazé zedún musolman ól bosobas gorer, manúic ín Mokkar zomin saibálla no, Kanadar zomin saibálla, Amerikar zomin saibálla, Ostreliyar zomin saibálla, emon fagol boni giyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Edún manúic zodi, edún manúic fagol bona no foitto, zedún manúic Amerika, London, Kanada, Ostrelia zaibálla fagol boni giyé, zedún manúice kaferor decót zaibálla tomonna ola mutamonni boni giyé, mere muhtaram dustó buzurgó. E manúic ínore sair bák gorí, ek bák manúic zodi Kaba górore saibálla tomonna goittó, Allah taala Arkanor manúic ólore bosór bosór Kaba górot loi zai, Kaba góror hala gelafor mazé muk bazaiyóre hañdon dóile, e hañdanir binimoy Allah taala etodine Arkanor zominore azad gorí dito. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, dukkór bicoy, sorkare zodi onore Kanadar zominot loi giyé dóile, sorkare zodi onore zodi Amerikar zominot loi giyé dóile, sorkare zodi onore zodi endilla Ostreliyar zominot loi giyé dóile, Malaysiar zominot loi giyé dóile, añárattú hono afotti nai. Sorkare goijjé de yíanor mazé hékmot asé, yíanor hono kiyé búl buzibar suzuk nai. Ar hono manúic zodi zanor hóuf óiye dóile, hono musibotot fori zodi, esterar óiyore zodi, baiddó óiyore zodi za fore dóile, yíanor mazé hono añárattún afotti nai. Aññí edde one nize nize kúci kúci gorí zaidde, musolman ól. Ó musolman ól, Mokka Modinar muhabbot bad diyóre, Arkanor zominor muhabbot bad di, one Amerikar zominot, Kanadar zominot, Ostreliyar zominot zaibálla dilor mazé tomonna bani raikkó de, fordanocin maa bonain ól. Onor kualottún Arkanor zomin háraibár lager, onor nosibottún Mokka Modinar zomin nosib nosto ói giyé fán lager. Ze zominot zaibálla, mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu uggwá musolman no, sára duniyar musolman ókkol fikir goredde. Arkanor musolman Amerika no, Kanada no, Ostrelia no. Arkanor musolman kibáfe Arkanor zominot zai, musolmanor hókore adai goríyore, musolmanor zominor mazé kolimar boutare, kolimar zandare, kolimar potakare kibáfe uçait faribó, yíanor fikiror mazé 1000 manúic no, 1 kuthi manúic no. Sára duniyar musolman ól beggúnor zehénor mazé fikir yían ói giyé de, Allah, ze Allaye Filistinor musolman ókkolore zominor malik bonibar bebosta gorí diyó. Ai Allah, ze Allaye Afganistanor musolmanor zominor malik bonibar bebosta gorí diyó, ai Allah, Allah íba to ehóno asé, accíl, sámne yó tákibo. E Allaye saádde óile Arkanor zominor musolmanore, Arkanor zominot zaiyóre, nizor asóli wotonot zai, mosjid modrasa kayem goríyore, imanore taza gorí faribó né náki no faribó? Etollá sára duniyar musolman ókkolor target, Arkanor musolman ókkol keéngoríyore kemfor zomin sári diyóre, raiyoti zomin sári diyóre, ar ekzonor háñc sári diyóre, ar ekzonor gulami zindigi sári diyóre, nizor decót zaiyóre bosobas goríbo, yíanor fikir goríbo. Dukkér bicóy, kintu sorkare zodi loi zadde óile ar mosibotot fori zadde óile, ei dui kisimma manúic sára ze somosto manúic ókkol nize nize kúci kúciye, aññí Amerika zaiyum boi, aññí Kanada zaiyum boi, aññí Ostréliya zaiyum boi. Ó ma, onor dilor mazé en ekkán zominor muhábbot rakó, ze zominor mazé kodom donor fore fore onottún buzonot aibo. Añárar nobiye añárar foijjonto dawot foóñsaibolla, kolimar dawot foóñsaibolla, añára foijjonto imani dawot foóñsaibolla Allar nobi keén keén gorí óre mehénnot goijjé dé, ín beggún ekkán ekkán onor sinar mazé nokcá boni zaibo. En en alamot ókkol, فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Mokkar zominor mikká manúic beggún kiyólla fagol de hoit faro né, kiyólla beggún mojnun bone de hoit faro né? Cúdu musolman no, kafer ókkol foijjonto Mokka Modinar zomin saibolla tomonna gorí táke, mere muhtaram dustó buzurgó. Eçe en kissú nicanat ókkol asé, ze nicanat Allar nobir uore ze Kurane Kerimor 500 ayat nazil óiye. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Ze Kurane Kerim ayat donor sinar modde, añárar fuaindor sinar modde asé, ze Kurane Kerim mukosto goríbolla 2-3 bosór foijjonto háfez ókkolottún sattor ókkolor mehénnot gora fore. Maa bafor dua, somazor manúic ókkolor dua, murubbiyane keram ókkolor duar zorurot fore. E Kurane Kerim ze zagar maze foila sátor wohi nazil óiye, zaga yíanor nam óilde Gare Hera, Jabalun Nur. Mere muhtaram dustó buzurgó, e pahár ibá ze pahárer modde Allar nobi usa pahárer modde zai, fattoror bútore, cílor bútore goliyóre ze Allar nobi ebadot goijjé, Allar nobi ze uiththíl pahár ibár, pahár ibár maze uçíbar somot cúde 1 minit, 10 minit no, añárar moto zuan manúicottún foijjonto ekebare 50 minit foijjonto zorurot fore, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, eddur usol pahárer modde Allar nobi keéngorí uiththé, ó duniyar musolman ókkol? Allar nobi to morot accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar nobi uçí faijjé en ekkán ayat donottún cókol aiyé. Kintu eçe zaile arekkán, en ekkán jinis onottún taajjub lagibo. Allar nobi to uçíyore fattoror bútore goliyore ebadot gorer. Kintu ammazan Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha, maiyafua manúic ónor foriyo ze pahárer modde uçíbar somot, mere muhtaram dustó buzurgó, añárar nan manúic zuan manúicottún foijjonto 50 minit foijjonto duñra fore. Allar banda janab Háfez Muhammad Saber sáheb, ibár hátot dóri dóriyore usol pahár ibáre thandi thandi tuille de, mere muhtaram dustó buzurgó. 1 minit no, añára duizon zuan manúic uçíbar somot 50 minit foijjonto duñriyore pahár ibá céc gorí no fari. E pahárer bútore Allar nobillai hána logille, ibár nam óilde Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Ó duniyar maa ókkol, fordanocin maa bonain ókkol, one cámillai ki hoctó goron yían añárattún buzonot nuaye. Ekká gorí betailla óile mottor cámir naformani gora cúru gorí do. Allar nobilla eto hoctó goijjé ma Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Zere uçíte musolmanor fuaindottún théngor mazé hafani cúçi zagói, kiyailor mazé beta dóri zagói, añçur mazé bic dóri zagói. 50 minit foijjonto uá paháçor modde uçónor fore abar emmi kelama fore. Endilla paháç ibár modde Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha Allar nobilla keéngorí fottí din hána tuille, subhanallah. Ó fordanocin ma boináin ól, one onor fuaindor hók dita laiggó, onor cámir ceba goittó laiggó, one onor feçor bacca loiyóre 9 mac 9 din foijjonto táito laiggó. Ma, one mone goittó laiggó de añí beci hoctó gorír, añáttu aró hoctó gorédde duniyar mazé honó manúic nái. Ó fordanocin ma boináin ól, onor zindigir somosto amol beggún zodi ek fallai do, onor somosto hédmot zodi beggún ek fallai do, 9 mac 9 din foijjonto feçor mazé bacca loiyóre hoctó faiyós de ma, íno zodi one ek fallattún do, ó ma, one biyaraimma accíla de, íno zodi ek fallattún do, onor fuaindilla hána fak goijjó de, íno zodi ek fallattún do, onor cámir hók diyó de, íno zodi ek fallattún do. Hái, gunágar bonda, far ibár mazé uçónor fore añí buzít faijjí de ma, onor amol beggún zodi ek fallattún dileyó, ammazan Khadijatul Kubrar ek din hána logiyé de hoctor honódin fuar no óibo. Edún hoctó gorí din félaiye mere muhtaram dustó buzurgó. E zomin yíanot zaile usól usól paháçor mazé uçónor fore onottú buzónot aibó din háre hoó, din Islam háre hoó. Añí hon decót bocóbac gorí na, añí hoçé así, Allar nobi keéngorí ore hoctor maiddome e dinolla hijrot goijjé mere muhtaram dustó buzurgó. One to ehón Jobolun Nuror Gare Hérar hotá fúinno. Areggúa asé de Gare Sur mere muhtaram dustó buzurgó. Ze paháç diyóre Allar nobi kafer ókkolor sóijjo, kafer ókkolor hoctó ar sóijjo gorí no farer, bordac gorí no farer. Allar nobi Mokkar zomin sáriyoré Modina zaibar somot en uggúa usól paháç diyóre zar. Ze usól paháçor bútore uggúa gorto asé, zeçé Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir songi sófor accíl. E paháç ibár mikká sailé mere muhtaram dustó buzurgó, Jobolun Nur Gare Héra asé ze paháç ibá ki usól, paháç ibá dekíle onottún aró beci dhor lagibó, onor dilor mazé dhakka lagibó. Allar nobi keéngoríyoré Mokkar zomin sári Modinar mikká hijrot goijjé. E zomin ínot zaile onottún kissú nidorcon alamat ókkol nozorot foribó. Onottún en en kissú nicána ókkol nozorot aibó, ziín dekíyoré onor dillán Allar sáñte en muallok, en taalluk foida óibo. Allar sáñte taalluk foida óiye de onor mikká sai, Allaye onor zindigir somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Arkanor musolman zodi Mokka Modina zaibolla niyot goittó, erada goittó, añí acá gorí hoit faridde, biccác rakí hoit faridde, Allah taala ze Bangladec sorkaror maddóm diyoré, Allah taala ze Bangladecor hókumotor maddóm diyoré Arkanor musolman ókkolore bina fucá, Ruáingga ókkolottún ekkán ek thiañ hóros nor, ze Amerika zaite Bangladeci manúic ókkolottú foijjonto lak lak thiañ zorurot, ze Kanada zaite, ze Ostréliya zaite lak lak thiañr zorurot asé, endilla zagar mazé thiañ fucá hóros goron sára, ze sorkare muhábbotor nozore sai, bálobacár nozore sai, Arkanor Ruáingga ókkolor cántir zaga tuaiyóre Kanada, Ostréliya, Amerikar zominor mazé félaiya dit farer, zaga gorí dit farer, ei sorkare muhábbotor nozore sai, Allah sailé ei sorkaror bútore aró muhábbot golai diyoré, Arkanor musolman ókkol Amerikar iddur no, Ostréliyar iddur no, Kanadar iddur za no fore, cúdumatro 6500 kilomitar fari diyoré Mokkar zominot zai, Ruáingga ókkol zeéñtte Kaaba góror gelaf dóri dóri hañdito, bosóre 100 zon, 100 zon, 50 zon, 50 zon hózot, umrat, zodi hóz goríbolla, umra goríbolla loi zaito, acá gorí de Allah taala Arkanor zominoré Allah taala gaibi nosrot diyoré zomin yíanoré musolmanor malik banai dito, subhanallah. Kintu Innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. One zeilla gorí, ziínor zeilla niyot goríban, endilla kobul óibo de. Onor niyot to Amerika, onor niyot to Ostréliya, onor niyot to Japan, onor niyot to Kanada, onor niyot to Malaysia, onor niyot to India, onor niyot to Dubai, onor niyot to Rasia. Ek ekzonor dilor mazé, zehénor mazé ek ek nokcá boi táikke, Allaye húbuhú nokcá yián onuzai kissú gorí dahár. Kiyá? Allar Kuranor wada, "Man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha." Banda zodi duniyar kéti saádde óile, duniyar honó kissú saádde óile, duniyabi honó kissú saádde óile, Allaye banda íbaré kissú na kissú de bóli. Kissú na kissú de. Uggwá manúic tuañ goríbolla sar, kuthi kuthi thiyar malik bonibolla sar. Manúic íba cesta goille, mehénnot goille, kuthi kuthi thiyar malik boni no failleyó, kuthi kuthi thiyar hañsá hañsá óile zai fare náki no fare? Mehénnot goille fare. Allah bondare duniyai saádde óile duniyai kissú na kissú de. Yá yó Ostréliya son, Amerika son, Kanada son, Japan son, London son, endilla ki hoó de, ze honó decor mazé zaibolla son, hoito one fikir goille, mehénnot goille, one zomin iyanot zonor ekkán mouka Allah milai dit fare. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Amerikar zominot zaibar zodi thiañ no lage de óile, Kanadar zominot zaibolla zodi onottú gór besa no fore de óile, thiañ no lage de óile, zomin besi thiañ ana no fore de óile, Ostréliya zaibolla zodi thiañr zorurot no táke de óile, Allar fak zominor mazé guná maf saibolla, Arkanor musolman ókkololla, 40 lokkó Rohingya musolman ókkololla zodi dua goríbolla, one Allar Kaba górot zaibolla niyot goron de óile, Allaye onore Amerika walar moto, Japan walar moto, Kanada walar moto, Ostréliya walar moto, ítara zendilla bina fucá iza, Allaye onore bina fucá iza loi zaibo de loi zaibo. Allah pak Robbul Alamin saádde óile, onor gunáre maf gorai, onor wasita di, onor usila di, Allaye 40 lokkó Rohingya musolman ókkolor zomin iyanore Allaye musolmanolla sadin banai di, mosjid madrasar están banai dit fare náki no fare? Kintu añára niyot gorí de hoikká zaibolla? Kanada, Ostréliya. Dui kisimma maincóre añára ki no hoir? Hóraf no hoir. Ek kisimma manúic hone loi zar? Sorkare loi zar. Sorkare loi zar de óile kessú goríbar asé né? Bála zar, faile cúndor gorí gaththí buska burai dir, mulakat tulakat gorí hañdi hañdi banai diye ítarare faile. Dui nombor, zin mosibot fori zargói, kiyót fori? Hodúne bála duri mosibot tani lodde. Eçe bóle mosibot fori zagi fare de bóle, añáre maredde, haçedde, dóredde, duñradde hoilé bóle, sorkare ekkán asroy kendror bebosta gore, tennis kengor bebosta gore, ibare hefazotot rake. Mari féladde, haçi féladde, añár sefti nai, zanor hótora, añí táikkum hoçé, loiyum hoçé, ya sorkar, añáre basó, en hoódde. Ki hoódde? Ya Allah hoódde na ki hoódde? Ya sorkar, añáre basó, en hoódde. Ítarare sorkare ze honó surot gorí, Kiristanor maiddome óilok, hé, Bangladec sorkaror maiddome óilok, ze honó lain diyóre, ítarare asroy kendror mazé rakíyore, ítara yó hoçé zait fare? Amerika zait fare. Tóile íballá añárar honó banda nai. Buijjó né ze, zibá mosibotot fori zargói, mosibot, hákiki mosibot óile ók, banai loile ók. Ar zibá sorkare loi zar, sorkaror talikat fori giyói, za forer hámaha, ibálla añárattú honó birodita nai. Kiyá? En zominor mazé one bosobas goittó laiggó, ze zominor sorkaror birodita one kodom don de óile, yáto duwa hái faitto laiggó, uwaiccá moriba. Etollá ze decót asón, dec iyanor kanun manonnan wajib. Ei hísabe sorkaror birodí honó ham no goríban. Tóile sorkare loi zar de óile iyanor añárar honó afotti nai, kintu dukkér bicoy, ferecanir sáte iyan zaher gorí de añára, zibá añí Arkanor zominot zaitam no, honikka zaitam no, añí Kanada zaiyum de, Amerika zaiyum de, Ostréliya zaiyum de, zaibolla nize nize kúciye kúciye tomonnar sáte zibá toiyar óite laiggón. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, afsus lagedde one acá iyan bad diyóre en ekkán zominor acá goró, ze zominor mazé en en alamat ókkol asé, ze alamator mikká sailé onor din duniya, duniyanore Allah taala kamiyab gorí dibo, alhamdulillah. Amerika zadde báiyo, cúndor sáte bosobas goríbolla, duwa cúndor gorí háibolla, fiñdibolla, cúndor gorí gúm zaibolla. Kanada zadde báiyo, duwa cúndor gorí háibolla, fiñdibolla, gúm zaibolla. Ostréliya zadde báiyo, duwa cúndor gorí háibolla, fiñdibolla, gúm zaibolla. One en ekkán zominor one acá goró, tomonna goró, mera muhtarom dustó buzurgó. Ze zominot zaibolla onottún thiañr honó dorkar nai. Onottún passport no tákileyó, card no tákileyó, thiañ no tákileyó, foicá no tákileyó, waseta no tákileyó, one Allar dorbaror mazé hañdiba. Zendilla añárar akabirin hozorot ókkole fuañitte uçí uçí Allar dorbarot hañde, no Amerika, no London se kulfot, no Amerika, no Japan se nisbot, hame mast Madina kar Khudaya. No Amerika, no Kanada se nisbot, no Japan se, no Amerika se kulfot, hame mast Madina kar Khudaya. Fuañitte uçí uçí zodi añárar akabirin hozorot ólor modde zodi sokor faní felai felai zodi one Allar górot zaibolla hañdodde óile, añí Allar biccác rakí hoit fari, yekin rakí hoit fari, gór yíanolla zodi one kobul óiyonde óile, ibára Amerikar niyano no saibo, Japanor niyano no saibo, Londonor niyano no saibo, Kanadar niyano no saibo, Pakistaniyo no saibo, Hindustaniyo no saibo, Afganistaniyo no saibo, Bormawiyo no saibo, Bangaliyo no saibo. Allah taala onore Allar Kaba góror ziyarot gorai anibo, alhamdulillah. Hozrote Shibli rahimahullahu taala alai, Hozrote Bagdadi, Junaid Bagdadi rahimahullahu taala alai, duizonor resalar modde en ekkán koul fa za, mere muhtaram dosto buzurgo. Hono bonda zodi Allar Kaba gór ziyarot goraibar niyote zodi Allar dorbarot zodi dua sadde óile, ai Allah, duniyar hono kissur muhabbot añár kolbor bútore nai, duniyar somosto tomonna beggún cec ói giyé Allah. Ai Allah, duniyar somosto háhicát beggún cec ói giyé Allah. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی۔ Ai Allah, añár kolob yíanore añí gunattú háli banai félaiyi Allah. Añár kolobor bútore guna asé de etolla añí one añáre sára no dito laiggé Allah. Ai Allah, duniyar somosto tomonna beggún cec ói giyói. One añáre muhabbotor nozore soón de, onor muhabbot añár kolobor bútore zaga dibolla añí ekkán zaga háli gorí félaiyi Allah. En hoi hoi zodi Allar dorbarot hoó de óile, ai Allah, hoçé zaile onore hañsottu dekí bál lagibo. Kaba gór ziyán asé yían, mere muhtaram dosto buzurgo, hádisor modde asé, hono manúic Mokka Modina zonor fore hála Kaba gór zeéñtte deká zaibo, mere muhtaram dosto buzurgo, hát tuli, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kaba gór nozoror mazé foronor fore fore ze duagán goriba, mere muhtaram dosto buzurgo, Allah taala bonda íbar dua yíanore bóle honodin ferot no dibo. Tui zettór gunagar bonda óibo, tui duniyait táki de nica hái diri, tui zua kélai diri, zena goijjó diri, suri goijjó diri, dhañri goijjó diri, tuáñttún aró gunagar manúic zodi honokiyé no táke duniyo, e Kabatus Corifa, hála gór yían one dekonor fore fore Allar dorbarot dua goijjó de óile bonda, Allaye tuáñre sóñço masum baiccár moto guná sára banai dibo, alhamdulillah. Etolla duniyar zominor ar hono zominor muhabbot no, nizor asoli wotonor muhabbot kolobor bútore rakíyore, en ekkán zominore, en ekkán zominor háhicát kolobor bútore rakíba, ze zominor mazé hono manúic kodom dedde óile, Allah taala manúic ínore duiyán boro boro faida dibo, subhanallah. Hoán boro boro faida ze? Duiyán boro boro faida. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. E dami zomin zeçé nicánat ókkol, ayat ókkol, endilla nidorcon ókkol asé, zomin yíanot zadde óile Allah taala manúic íbare duiyán boro boro faida dibo hoiyé. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Ek nombor, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar zomin yían zodi honokiyé imanor sáte, إيمانا واحتسابا وتصديقا, Allar gór yían hók de yíanore biccác rakí, imanor sáte guná maf óibo de yían biccác rakí, zomin yíanore umra goijjé otóba hós goijjé de óile, mere muhtaram dosto buzurgo, Ek nombor boro faida Allah Kuran Karimer modde boyan formaiye de ayator torjoma. Muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol unor tofsir goredde. Allah taala foila doron, foila sátor maze ze faidagan dibo, Allah manúic ibare ar honodin gorib no banaibo, subhanallah. Allaye banda ibare en niyamote bórfur banaibo, ibar cehara, ibar matá, théng foijjonto matá óite loiyóre, one dekíba, ibar solafira, ibar fucák, ibar hánafina, ibar lorasora, beggúnottú one buzí faribán de, Allaye manúic ibare ki no banar, gorib no raké, manúic ibare azibonolla tuáñgor banai diye, subhanallah. Hádis ókkol saiyó na. Ibar lorasora saiyó na. Zodiyó iba en ekkán mahulot asé, ze mahul hóraf, mahulor harone batasor gordic, mahulor gordic, ibar córilor maze emon báfe laiggé, zodiyó ibare onor dhíkka lagileyó, Allah hoódde iba tuáñr dhíkka no. Allah hoódde iba tuáñr dhíkka no, añí especial power di, muhábbotor nozore sai, banda ibare añí kiyamotor dinolla foijjonto, ekebare jonnotor bútore foijjonto, duniyar zominot zetodin tui dekíbi, etodinolla añí banda ibare tuáñgor banai di, subhanallah. Ek nombor óilde tuáñgor banai dibo. Dui nombor maze óilde wa hudan lil alamin. Zomin yián zehetu hedayot wala zomin, ze zominot zaile manúic hedayot bone, Allah taala zomin yiánore hedayot fonor ekkán maddom banai diye, wasita banai diye zomin yián. Mane muhtaram dustó buzurgó, hono manúic zodi zomin yiánor maze imanor sáte biccác rakí guná maf goríbo de, zomin yiánot aile guná maf ó de, tawaf goille guná maf ó de, sa'i baina Safa wal Marwa, duñraduri goille guná maf ó de, yián kolbor bútore rakí zomin yiánottún ebadot gorí zodi aiyé de óile, Allah taala manúic ibare duniyar zominor modde zotodin hayate tákibo, Allah taala manúic ibare bóle honodin kafer, mucrik, yuhudi, nasrani, kiristan bointo no dibo, subhanallah. Añí done en ekkán zominor modde bosobas gorí, fordanocin ma boináin ól, ze zominor modde añí donor moto cúndor cúndor cehara wala, ama idún hosto gorí lalon falon goijjé de fuain ól. Añí donor moto en cúndor cehara wala, taza córil wala. Ó ma, tuñí biyai de endilla fuain ókkol. Ó baf, tuñí lalon falon gorí boro goijjó de endilla fuain ókkol. Kemfor zominor modde cóto cóto manúic ól kiristan boinné de asé né náki nái? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor musolman ókkol, zomin hijrot gorónor fore, Allah to guná maf goráiye, maf gorónor fore, zominor bútore golonor fore, kemfor zominor bútore golonor fore, baundarir bútore, girar bútore, añí done en en gunar mohol ókkol banai félai, en en gunar están ókkol toiyar gorí félai. Danda hottún añáre sine de manúic nái, banda hottún añáre sine de manúic nái, muúntun añáre sine de manúic nái, fisottún añáre sine de manúic nái. Age somazot accílam de uggwá unity bondi accílam, somaz bondi accílam. Añí zodi dhoóñr gorí zodi gan gaidde óile, gan fúnidde óile, añár sasaye galali goríbo, añár dadaye galali goríbo, añár mouwainde galali goríbo, somazor sordare galali goríbo, añár halaye galali goríbo, añár halar zamai, muúr zamai, fur zamainde galali goríbo, añár halato bái, sasato báiye galali goríbo, añáttun corom lagibo, añár somazor imam sáb, hótib sábe añár birudde boyan goríbo. En hoiyóre decót táki de, Arkanor musolmanor dhoóñr dhoóñr guná gorónottún Allah hefazot formaiye. Kintu kemfor zominot aiyónor fore, zeéñtte somaz bongo ónor fore, somaz zeéñtte dorbodor ói giyói, añár danda hottú asé de ibá añár decitta noó, banda hottú asé de ibá añár decitta noó. Añáttun guná goitté en mouka boni giyói, añár gór yíanoré horofiyarar bahannan añí gunár ekkán baha banai félaiyi. Kissúkkon age ei zomin yíanor modde kemfor girar bútore golibar age ek Allar bonda kol gorédde, "Uzur, maikor mazé onor awaz dedde fúnir, one añárar elakar mazé aiyódde añárattú kúci lager. Aijja ekkán one ekkán hotá hoiyó, añár góror dehen ekkán gór asé." Mera muhtaram dustó buzurgó, Allar bonda ibá mobailor maiddome zugazug gorí hoódde, "Uzur, añár nam no hoiyó, górgán honnót no hoiyó. En ekkán gór, E Lambasiyar zominor modde en ekkán gór, ze góror modde cúddor mai, cúddor zer uore zenar doroza kúli diye, nauzubillah. Faijjatiya beggúne yíanore zenar gór banaiye, mara muhtaram dustó buzurgó. Hon zominor maze, hon zagar maze no zani, hon bolokor maze no zani, mera muhtaram dustó buzurgó. Arkanor musolman ól zomin fara biccór maze Allah taala Bangladecor zominor maze théng dibar fuare fuare somosto guná maf gorí diye. والهجرة تهدم ما كان قبلها. Hijrot hoó de yían endilla ekkán mubarok amol, ze amole one border faraibar fuare fuare onor gorí félaiye de gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Kintu mera muhtaram dustó buzurgó, ér bútore zodi añára zenar baha banai félai de óile, zenar zodi gór banai félai de óile, cúddor mai zodi no coromar de óile, bafottú honó his no táke de óile, báiyaindóttu honó his no lage de óile, Allar nobir hadis onuzai e ma baf inore doyus hoiye de no. الديوث لا يدخل الجنة, mera muhtaram dustó buzurgó. Allar nobi formar, ma, tui zodi dekí bade no deke fán gorí táikkos de óile, ó baf, tui zodi dekí bade no dekes fán gorí táikkos de óile, ó bái, tui zodi dekí bade no dekes fán gorí táikkos de óile, protibad mukabela no goros de óile, tor cókti onuzai kiyamotor maçor din tottú sual goríbo de, tui morotfua, tui maiyafua, tui ma, tui baforé yó Allah taala jonnotor mikká kodom dito no dibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanot aiyonor fore, abiccór maze guná beggún maf ói giyé faronor fore abar ek bosór furaite no furaite emon emon dhoóñr dhoóñr guná ókkolor maze camil ói giyé goi. Aññí edde onor guná ín zodi añára maf saiyóre Allar dorbaror maze foriskar boni zaibolla sai de óile, nizor decor asoli wotonor, nagi haça wotonor muhabbot honodin dilottú no félaiba. Ze woton loibolla Arkanor musolman ókkolor nojuwan ókkol sóiyi torika loiyóre zominot goliyóre emon mehennot gorer, mera muhtaram dustó buzurgó, sóiyi torika loiyóre zara fikir gorer, mehennot gorer, cúdu duniyar manúic no, asmanor uore zedún mokhlukat ól asé, zominor nise zedún mokhlukat ól asé, mera muhtaram dustó buzurgó, sóiyi torika loi ziba ostro dóijje, toluwar dóijje, Allah pak Robbul Alamin sára duniyar mokhlukat ól beggúnor kolbor bútore en ekkán muhabbot than golai diye, sára duniyar mokhlukat ól beggúne bole, zara sahibus saif asé, sahibul asliha asé, toluwar wala, hatiyar wala, ín beggúnolla gator fiyara foijjonto dua gore, subhanallah. Nizor fuainzor suk cánti bad di, nizor ma babar cehárar cúndoijjo bad di, mera muhtaram dustó buzurgó, zara sóiyi torika loiyóre toluwar dóribo, ostro dóribo, mera muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanore ek din na ek din kiyamotor math kayem óibar age age Allah taala musolmanor hókumot daháiyore sáribo, subhanallah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, zehénor maze yían honodin no aníba, ze Arkanor zominor maze musolmanor ar bosobas no óibo, zehénot yían no aníba. Arkanor musolman Arkanor zominot zaiyóre ek din na ek din Allah taala bosobas goríbar suzuk gorí dibo, incaallah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanore Allah taala edde onolla niyamot banai diye, kissú kinna niyamot. Ze zomin one bebohár goittó laiggó, Bangladecor musolman ókkole onoráre dilor bútore, bukor bútore zaga diyóre, mera muhtaram dustó buzurgó, gór bañdibar bebosta gorí diye, onorár fuainzore kélaibar bebosta gorí diye, añçibar bebosta gorí diye, fonná foribar, foraibar bebosta gorí diye. Zomin yíanore estayi buli mone no goijjó. Aññí edde onor zehénor maze zomin yían estayi zomin aiyér goi de etolla Bangladecor musolman ókkolor kolbor bútore aste aste Rohingya musolman ókkololla gírina toiyar ór né náki no? Age muhabbot goijjé, zaga diyé, kulot zaga diyé, uçánot zaga diyé. Ehón kissú kissú zagar maze musolman ókkole, Rohingya musolman ókkole gerami ókkolore hosto dite dite eén uggúa mohól toiyar gorí félaiye, zate ítara dilor maze endilla aiyér goi de, faridde óile ek gurdo no táke, mane ehón beggín tuli de félaiyum. Bout zagar maze endilla dilor maze dukko aiyér goi de bout manúic asé né náki nái? Iín asóle Allah gorí dedde. Añára mone goijjí de zomin yían estayi, asóle zomin estayi no. Allar wada thík asé. وعلى ربهم يتوكلون. أولئك لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Fañssán jinis zarar bútore tákibo, ér bútore ekkán tawakkul, Allar uore tawakkul goijjé Arkanor musolman zomin farai baade. Ai Allah, Arkanor zominottú hoór félai agi goi, solor bosta matát loi aní no fari, dhul matát loi no fari, haijjattú sol loi no fari, duanottú mal niyalai no fari, sompotti ekkán hári loi ai no fari. Ai Allah, beggún céc. Gaar mazé hoór asé de baade ar nái. Ai Allah, háiddo nái. Ai Allah, tákibolla zomin nái. Tinnán jinisor obáb accíl. Bangladecor zominor ruçot uçónor fore fore Allah taala Bangladecor musolman ókkolor ansaror moto dil banai diyóre, ek zura cílle, dui zura cílle ba ek zura gat rakí, arek zura Rohingya musolman ókkolore diyére náki no de ze? Ó tawakkul goijjé de Allar uore, Allah, añáttu decót accílam diya, ek feti hoór accíl, ek almari hoór accíl, ai Allah, duan furaiya hoór accíl, honó jinisor obáb no accíl. Dine ek dhoilla ek dhoilla panjabi, dine ek dhoilla ek dhoilla jubba foittam, dine ek dhoilla ek dhoilla matá hoór matát ditam, maiyafuainde ek ek zonottú ek ek dhoilla hoóror dizain accíl, hoóror bakcó accíl. Allah, ehón kessú nái. Allah hoódde, tui añár uore tawakkul goijjós, añí Allaye Bangladecor musolman ókkolor kolobor bútore muhábbot golai di, ek zur no, tottú hozur lagedde, ekebare loite loite, dite dite dite, ar no lagedde, rastattún ar feçai no loiyóre, uzan kempot goilté bái. Tóile Allaye hoóror bebosta, fucákor bebosta goijjé. Abar Allar hañsé bonda hoódde, Allah, fiñdíbolla hoór fair. Ai Allah, háibolla zodi kessú no táke de óile soillum keéne? E gura masum bacca ókkolore hábaiyum keéne? Allaye fura duniyar zedún kafer ókkol asé, musolman ókkolor thiañre zulum gorí gorí loille, musolmanor thiañre zulum gorí gorí loille, añárar musolmanor fuaindor gúm nosto gorí, musolmanor fuaindor thiañre fokétottú hári loille, mobailor maiddom di, telibíconor maiddom di, ruza rakíto no di, Romzanor sehri háito no di, tarabi foitto no di, añárar fuzzaindor thiañ ókkol hári loi loi, zulum gorí gorí thiañ zomai rakkíle kafer ókkol, Allah ítarare fool banai di, mojnun banai di, tarare Arkanor Rohingya musolman ókkololla hádem banai diyóre, aij foijjonto hédmotor mazé lagai diyé náki no de ze? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hósara no, hósara buli mone no goijjó. Arkanor musolman ókkolor thañgot dán loi loiyóre zoma rakkíle monot nái né? Ó duniyar musolman, nizor zominor mazé tákibar cómot mazé nizor zominor házana di diyóre tákkila de monot nái né? Nizor zominor házana hári loi félaille, guda goille bóle thiañ diya fore, garir malik bonile bóle thiañ diya fore, al goille bóle thiañ diya fore, fua uggúa duniyait aile bóle íba tulibar cómot bóle thiañ diya fore, biya goribar cómot mazé bóle endilla oñçal niyale cómot bóle thiañ diya fore, thiañ sára honó kessú no accíl. Musolmanor thiañr bajet ze suri gorí loi félail, dhahañti gorí loi félail, Kiristan ókkole mobailor maiddom di, telibíconor maiddom di, TV senelor maiddom diyóre añárar musolmanor fuzzaindor zuti nosto gorí félaiye de. Ín beggúnor binimoy Allah taala musolmanor thiañ únore abar dusara bar ferot diyóre, musolmane Allar uore tawakkul goijjé de yíanolla, لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Allah taala kemfor musolman ókkolore izzoitta hánar bebosta gorí diye. Ken izzoitta hána? Duniyar zominor modde decot tákite Rohingya musolman ókkol ek bosta soil zuraibolla ek din no, dui din no, hoyek din foijjonto mac ke mac foriyar góror mazé gulami gora foijjé né náki no fore? Duainna ókkol duanor mazé sóori gorédde óile mac ke mac duanor mazé sóorit táka foijjé né náki no fore? Maincór góror mazé muzur, ailla muzur háça foijjé né náki no fore? Idún hostor maiddome ek bosta soil zurai faitto, dui bosta soil zurai faitto. Allah hoódde, bonda, guná sára boni giyós goi, añí Allar uore tawakkul goijjós de yíanor binimoy añí tore en izzoitta rizikor bebosta goijjí. goijjóm, zaiyóre tottú hán lagai diya foitto no. Gari asé, garir fúñdat zodi tuli dódde óile, e gariye thandi thandi tuáñr gáñçar duare loi zaiyóre félai rakíbo, subhánallah. En izzot hánor bebosta goijjé. Erfore Arkanor musolman ókkol, mon báñga, dil báñga, hoóro báiye, soilo báiye, Allah beggúnor bebosta goijjé. Abar Arkanor musolmanor sokor faní diyóre akacor mikká zaiyóre hoór, "Ai Allah, beggúnor bebosta óiye, tákar bebosta nái, hoçé tákiyum?" Kutufalong ne, Thenghali ne, Jamtoli ne, Hakimpara ne, Sobulla Haça ne, Musuni ne, Zadi Mura ne, Leda ne, hoçé tákiyum Allah? Allah Robbul Alamin Bangladecor zomin yíanore kemfor zomin zeçé zeçé óibo, zomin yíanore geramor zominottín aró ek kisimma zomin banai de félaiye, ze zominore Allah taala robaror moto, refodor moto zomin banai de félaiye, subhánallah. Robar zendilla, refod zendilla thanile lamba, yá yó zomin yíanore gura gura faikor bahar moto gura gura zaga, mazi óliye gór yíanor maze, hed mazi óliye, said mazi óliye gura gura góror modde, amir sáb óliye, moulana sáb, tobligi sáb óliye, muháddis sáb óliye, mufti sáb óliye zomin yíanor modde, itarar modde zodi sairgúa fua táke de óliyo, sairgúa fualla yó zaga mile, sairgúa fualla bou ane de óliyo, sairgúa futor bou gór yíanor maze rakíbolla zomin yíanore Allah taala refod banai diye né náki no de? Decót táki de ek kainna zominor maze hoggúa rum, dhoóñr dhoóñr rum niyala foitto, toó no kulaito, gór ekká dhaga sira gorí bana foitto. Allah e zomin yíanore refod banai diye, ek femilir zedún manúic asé, beggúnor femili cúndor gorí táki fare fán, gór gura óliyo, Allah e robar banai di, kudurotor maddome ekkán borkot di, gór yíanor maze ítar fuain beggúne sáñte tákito saile táki fare náki no fare? Foóila hoódde fuain suain óile zaiyum, hoçé hoikká zaiyum. Amar keén keén gorí danda hátte hán niyalaiye, banda hátte hán niyalaiye, ki hoóde, uttor dá hátte hán niyalaiye, doinda hátte hán niyalaiye, maze maze ekká añár dadattú ejazot lowa fore diri niyalai biccót. To mera muhtaram dosto buzurgo, zomin yíanore Allaye robaror moto refod banai diye, Ruáingga musolman ókkolor tawakkulor mikká sai Allaye. Allah beggún bebosta goijjé, kintu añára mone gorí de ín estayi, estayi no, ín ostayi. Mustakim no, gair mustakim. Kintu haçi félaiye, kintu haçi félaiye, kintu haçi félaiye, ki faille ebbare leftinor garaibo, dadar góror gaçar duare gorí dibo. Galali no gorí ki goríbo? Uzor no di ki dibo? Arkanor musolman ókkolore Bangladecor musolmane zeddúr cóiye, ín añár hotá no. Ulamaye keram ókkol zara risarc gorér, boigyanik ókkol, ítarar risarc onuzai Ruáingga manúic ókkolor mezaj forikká gorí hoódde, Bangladecor musolman zodi hijrot gorí Bormat zaito, e Arkanor musolman ókkole etodin zaga no dito. Zogói zor uore bout hoctho bari no dito. Kintu hodún sobor, hogoror hoto dhoilla hotá. Cúdu fehénar rasta kúli diyé de no, zot dile abar ín beggún dadar gañçar duare aái zagói. Uçánot aái zagói. Toi hoctho no fai keén goittó? Hoctho no fai keén goittó? Keén gorí bordac goittó? Aró hodin bordac goríbo? Háire, beakkol boli to, añárattú akol nái de tollai, akol nái de tollai, añára begairot de tollai, aijja 8 bosór foijjonto nizor zominolla hono hoddúr ki gorí faijjó, hono hoddúr mehénnot goijjó. Mone goijjé de zomin yián estayi. Mone goijjé de zomin yián estayi. Etolla dadaye kille de eskai. Yián estayi no. Yián onoré raite diyé de. Muhábbot gorí diyé de. Ekkán zomin, ziín zomin one 20, 30 hát one loli gór baindon. Iín ekkán zominor thiañ dam hoto thiañ hoitó faron né one? One diyén de, olfo olfo kissú hádiya di, ki hoó de hádiya diyén de, taó abar tará dóijje de no. Hádiya di de, dada, tuáñr zomin aññí nosto gorí félair, tuáñr zominot aññí fehána gorír, tuáñr zominot aññí fecáb gorír, tuáñr zominor mazé ki hoó de, aññí gúm zair, aññí háir, aññí loir, aññí mehámandari gorír, añár fuain biya cádi dir, añár fualla bou anír, maiyafua lamai dir, ór bari, bour bari, beggún samal dir. Dada, monot hoctho no óine tuáñre kissú hádiya dilam, hádiya diyó de. E zomin ín, ze zomin one 20, 30 hát one táikto laiggó, endilla ekkán zomin, kemfor baáire one nelicó, lak lak thiañ dile zomin ín no faiba. Kintu zomin ín one firi faiyón, one mone goijjón de ki, ín aññí estayi. Etálla dade kille de kistai, ekebare eskai. Mera muhtaram dustó buzurgó, ín estayi zomin no, ostayi zomin. One zehánot raká foribó de, Allattún aññí saiyí dé Allah añáre hooró milai diyé. Allattún aññí saiyí dé Allah añáre hánayo milai diyé. Allattún aññí saiyí dé Allaye añáráre kiyó milai diyé? Zominó zaga ekkán milai diyé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, hána iín ó estayi hána no. Hána ziín óne háito laiggó, honó harone zodi saf foijjé dé óile, hána zodi bondó ói giyé dé óile, hánar but zodi dhufi giyé dé óile, hánar jaház zodi fanit fori giyé dé óile, hána aníbolla US dholar ze benkor mazé goler, US dholar iín zodi benk óiba zodi fori giyé dé óile, nosto ói giyé dé óile, ekdin zodi hána bondó óiye dé óile, tohón buzít faribá, hána iín estayi no hoódde hotá yián sóhi. Ó musolman, din endilla ekkán din aibar age úñciyar ói zogói. En din aibó fán lager, ze dinor din maincóttu buzónat aibó, ze hána honókiye bondó gorí no faribó fán laiggíl. Allaye sailé hána iínoré no hábaiyóre, Ruáingga musolman ókkolóre wacca rakí fare de yián tuáñttún añáttún zehénor mazé aibó. E domok íba foribár age age Allaye rizikóre bondó gorí diyóre tuáñre hoctho dedde óile, tuáñttú tohón buzónot aibó. Háre afsós, aññí ki goillám? Aññí to estayi hána buli mone goillám, honíkka to bondó gorónor takot nái buli mone goijjílam. Iín to abadi goda haillé óite hána bondó goijjé dé. Aijja fuijjé en hañdedde dehá zar, hána nái, racon nái, finaibolla kissú nái. En hoiyóre ekdin afsós háibar age age one ehón óite mani loiban de, hána ibá ki noó? Estayi hána noó. Óba ki noó? Estayi hána noó. Ar fucák ziín foijjón one, iín ó estayi fucák noó. Hoor ziín findón iín ó ki noó? Estayi fucák noó. Dolil? Dolil fora giyé, aijjó 8 bosór óiye dé. Aijjó 8 bosór óiye dé, dolil fora giyé dé. Fucák iín ze estayi noó. Ór ogottú diílle córnor buthán tuthán lagaiya góror mazé ki hoó de dúiyore jumár namás fori baade, jumár namás fori baade bazar ekkíllo kurta, jubba, ór ogottú diílle cúndor cúndor panjabi, iín bazar ekkíllo ki hoó de ór ogottú boro ogottú diílle futi diya zagara, futi diya háru, ki hoó de cúndor cúndor hoor, bazar ekkílle zeéttu gulir abas fúinne, ó maaré, en hoói górottu baáire giyé dé, ar córnor háru hátot gólai dibar cúzuk no fa, córnor butham loibar cúzuk no fa, endilla thiañr buska meçir bútore gólai dile dhahañtor sure, dhahañtor dhore, suror dhore, e buska íba meçir bútottu loibar cúzuk no fa. Ó musolman ókkol, ehóno tuáñttu monot no uçér né? Arkanor zominottú tuáñttu mone hoó de endilla gorí tuñí baáir ói no faró. Tuáñttu eén cókol loi baáir ói zagói foijjé, Allah hoó de tottú buzór no aiyér né, fora giyé falla. Mazé mazé oin dórai diyóre, yá uggúa ki de, yad gorái di. Mazé mazé oin dórile honó bolokot, eçé maincé fun dibálla cúzuk fa né? Hoó na de. Fun dibálla cúzuk no fa de, e durot duñre de. Rasta tuai, hotá to dure re, duñai aga gura añdár ói zaile rasta tuai no fa, añdárot duñre de. Ó duniyar musolman ókkol, onoré Allah taala barbar dakka didi, barbar dakka didi buzár de, one hoor findón din ki noó? Estayi noó. One hána hoón din ó estayi noó. One táikkon de zomin yían ó estayi noó. Onottú zomin yían sári, eçiyar hána sári, eçiyar fucák sári, hoito ekdin Arkanor zominot zagói foribó, ar na hoi loizar goi dibo Kanada, Amerika, Ostréliya, zomin yínot zagói foribó. Eçé one Kanada za biccót, Amerika za biccót, ki hoó de, 18 moinna hooror busta íba eçé bimanot tulí dibo onoré? Hoó na ze? 18 moinna hooror busta one bimanot tulít faribán? Ó mare, añáre giya ki hoó de, goto macor mazé racon diyé dibo. Ó futuni, íin ekká barai lois, bimanot tulí dibo. Telor botol 18wa, íin félai zaitam, íin ekká bañdí lois, tulí dibo. Fiañs 18 kezi, tulí dibo. Kessú tulí dibo na. Ó ma fáromor kura, ettór rana, zettór mone hoó ettór loi de, beri sim kadot zaiyóre. Ó mare, afsós lage diye, dadare firijor mazé golai diyé de, hoó de, íba kenne loi agilam boiya. Ebbe 18wa kura zodi zor gorai loileyó, bimanot tulí dibo onoré? Etollá onottú zomin yían sára foribó, fucák sára foribó, hána eddin sára foribó. Yían monot rakí, one ehón cúdu ahérator toiyari loibán de. Kiyór toiyari ze? Ahérator toiyari. Ói ze hoilam de, Imam Gazali, Imam Cibili rahimahullah, sei Abdul Kader Jilani rahimahullah, aró boro boro hoyekzon buzurgor resalar modde emon kissú koul fa zai, bolte hono manúc Kaba gór saibolla, Baitullare saibolla, Mokka Corif, Modina Corif saibolla dilor modde tomonna gore, Allar hañsé hañde, hoóde íba nizor córile zai no failleyó, Allah ekdin na ekdin manúc íbare cópno zugot óileyó Mokka Modina sair gorai aníbo, subhanallah. Cópno zugot óileyó Mokka Modina sair gorai aníbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ekkán mesej onorar sámne di di ané, mesej san. Cúdu ekkán mesej di de, ze ehón añára ahérator toiyari loi, ahérator toiyari loi, e hálotor mazé Allar hañsé honó ekkán hoilé Allaye hámaha kobul goríbo de, yiánor dolilor mesej san dibolla cúruttún onorar sámne añí hoi de, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor ezterari obostát, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor ocántir hálotot, ferecanir hálotor mazé Allar hañsé ziyán saiye, Allah yián di. Allah hoiyé de ki, tuáñr bibi sóho, tuáñr bacca, zibá óiye de sóñço bacca, íba sóho tui omuk zagar mazé, ziyán mazé Kaba Corif óiye, zomin yíanot rakí aiyógoi. En hoiyéran Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam, Ismail alaihissalatu wassalamor maar fúañre zomin yíanor mazé rakí accíl de náki no accíl de? Eçé uggúa dua goijjé, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ai Allah, onor hókum mainto zaiyóre, one zendilla hoiyó, endilla onuzai añár sóñço bacca, ze bacca manúic ókkole félaiyóre hazot no za, ze bacca dhulunot rakíyóre maa bicí dure no za, ze bacca hañdile maa zodi tham gum, maa zodi cam gum giyé de óileyo, maa zodi gumot foijjé de óileyo, bacca hañdonor fore fore maa sede no zagói de endilla bacca, e sóñço baccare one onor hókum onuzai one ze zagat rakí de hoiyó, zomin yíanor mazé añí rakíyóre zargói Allah. Zomin yíanot to két nai, kéti nai, faní nai, kissú nai, háibo ki, háibar moto kissú nai Allah. Ai Allah, onor hañsé dua gorí de Allah, ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Ai Allah, zomin yíanor mazé manúicore nomaz foribólla one ekkán en zomin banai do, ze zominor mazé zeno manúic nomaz kayam gorit fare, ar bou fua zette nomaz kayam gorit fare Allah. Zomin yían abad no óileyo, zomin yían gang said óileyo, zomin yían ek kinaror zomin óileyo, ai Allah, zomin yíanor mazé két hola no tákileyo, fosol no tákileyo, ai Allah, zomin yíanor muhabbot sára duniyar manúic ókkolor bútore engori golai do, zeno sára duniyar manúic ókkol beggúnottún Kaba góror muhabbot aiyóre zomin yíanor mazé nomaz foitto za, subhanallah. Allah taala Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor duare emon bábe kobul goijjé, ekebare sára duniyar musolman sára, musolman sóho kaferor kolobor bútore foijjonto Allar Kaba gór saibolla emon muhabbot golai diye, fottek bosór bosór Mokkar zominor modde bedini manúic ókkol foijjonto sada hór berai berai tawaf gore, subhanallah. Tuli saile íbar bútore mansi asé, bout dhoilla kisím kisám ókkol dahá za. Ehón íba dahá zar de ki musolmanor nam diyóre passport banaiyóre hoçé giyé, Mokkar zominor modde umra goitté giyé, hoj goitté giyé. Kitab ola formadde, Tawarikhe Makka hoiyóre uggwá kitab asé. Eçe formadde, hodé endilla zedún maincé musolmanor nam diyóre passport banaiyóre arzú lagedde hoçé giyé, umra goitté giyé, Allah íbare Mokkar zominottún, Modinar zominottún niyelibar fore fore, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó zomin yíanot golile duiyán faida óiye de, ekkán faida, Allah íbare hedayotor uore rakíbo hoiyé de, yíanor borkote kafer zodi goille de óile íba imandar ói niyelibo, subhanallah. Ekebare Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor duare Allah eénbabe kobul goijjé, ek kuñottot fura duniyar manúicor kolbor bútore e Kabatus Corifor muhábbot kolbor bútore Allah golai diyé náki no de? وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ai Allah, ítarare eén fol furut hánar bebosta gorí do, eén gulagalar bebosta gorí do, zomin yíanor modde zeno hái háiyore onor cúkuriya adai gorí fare, subhanallah. Tóile Allaye zomin yíanor modde zodiyo fuçedde dahá no zaliyo, yíane Taifor mazé kissú kissú fuçedde dahá za, Taifor mazé gas gusala fol furut ín bóle Taifor dóre de, buijjó né? Taifor mazé thánda beci ekটু. Ar bad baki zominor mazé to fol furut dóre de kúb hom dahá za. Age ebbe no accíl, ehón ekku ekku óddiya. Kintu Mokkar zominot ar Modinar zominor modde Allah etto fol furutor borkot diyé, Mokkawala, Modinawala, ze follin, ze furuttin, ze afel, ze angur, ze musombi, zun félai de, ín Bangladecor bebsayi ókkole saile beci dhoóñr dhoóñr hozzon bebsayi boni zai faribo, subhanallah. Ítara félai de ín tuwai, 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 tuwai. Eddin zodi tuwon dóile Saudi óle ziín durot félai de no háiyore, ín zodi one tuwai tuwai fusi musi óre zodi eçé duan gorón dóile Kutubalong mazé diyé de endilla afelor duan hokkán di fariba. Subhanallah. Allaye fol furutor borkot diyé náki no de? Ói de Hozorot Ibrahim alaihissalam ki goijjé? Dua goijjé. Ebar kitab ol ekkán nukta bair gorí diyé entún. Hóde Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam hon hálotot dua goijjé añára ekká sai. Musolmanor maiyafua morotfua, Ibrahim alaihissalatu wassalam eén hálotor mazé dua goijjé, ze hálotor mazé duniyai beggún edde háttun fuaibá ar edde háttun. Duniyai beggún edde háttun, Hozorot Ismail alaihissalatu wassalam ar edde háttun. Nobi óle zane de, fuaibá ki nobi óibo náki beiman óibo? Hone zainto? Nobi óle zainto. Nobi zane de Ismail alaihissalatu wassalamor lorasora, hotábattara, gura súñço baiccá. Buijjó né ze? Buzedde fuaibá ki óibo? Nobi óibo. Yíano zodi zainne de óile muhábbot ekka ekka beci baribo náki beci baribo? Endilla muhábbotor fuare kessú nái de zominot, maar fuare cúde ek mocók kissú faní accíl, duwá uggúa kézur accíl, tawarikor mazé lekédde. Eddur mazé diyóre aigiyói de, bafe Allar hókum mainné de Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame dilor mazé ekka ekka ferecani accíl náki hom ferecani accíl? Bout ferecani accíl, kintu Allar hókum manai foijjé, Allar hókum mainto zaiyóre ficcá no firiyóre aigiyói. Hóde dillán beci norom accíl, endilla hálotor mazé Allar hañsé zodi honikka attáinne de óile, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor duaré kobul gorí, zendilla Kabatus Corif óiye, ér bútore ki óiye, sára duniyar manúic ókkol aiyóre ebadot gá banai diyé, fura duniyar musolman o muslim ókkolor diloré ekka mail gorí diyé, rizikor bebosta gorí diyé, zaga yíanoré zaile mottor hedayot faibar hotá hoiyé, zomin yíanor mazé giyé de óile borkot ola banaibó hoiyé, gorib no banaibó hoiyé, beggún Ibrahim alaihissalatu wassalamor dua e hálotor mazé goijjé de etolla. Aññí edde oníyo bánga dil loi, bánga mon loi, kemfor musolman ókkol, mozlum musolman ókkol zodi Allar dorbar mazé dua gorédde óile, Allaye yó dua ínoré rot no gorí, ferot no diyóre, Allaye dua ínoré hámaha kobul goríbo, incaallah.